Reka mbahe ikaze mu kiganiro Breaking News, tuzanye amakuru atari meza, amakuru y'incamugongo y'urupfu rwa Visi Guverineri wa Sud Kivu, Gashinge Gasinzira Juvenal. Yari Visi Guverineri ushinzwe ubukungu, ushinzwe finance, yitabye Imana. Amakuru ye agiye hanze muri iki gitondo, nibwo amakuru ye agiye hanze. Mbere ya byose rero, reka tusome itangazo rya AFC M23 yashyize hanze. Murabizi ntabwo twabaha amakuru tutaramenya, twayabonye. Nyuma yaho rero AFC M23 nayo ije kuyemeza. Turavuga pole ku muryango we, pole ku baturage ba Sud Kivu, turavuga ngo pole ku muryango wa AFC M23, turavuga pole ku baturage ba Fizi aho akomoka, turavuga pole ku muryango mugari w'Abanyamurenge, turavuga pole. Itangazo rero rya AFC M23, communiqué: la province du Sud Kivu annonce le décès brutal de son vice-gouverneur en charge des finances, Monsieur Gashinge Gasinzira Juvenal. Province ya Sud Kivu iramenyesha urupfu rw'inkubagahu rwa guverineri wayo wungirije w'ubukungu, ariwe bita Gasinzira Juvenal. Nos condoléances à sa famille biologique, barihanganisha umuryango we avukamo, umuryango we w'amaraso, à toute la population de la province du Sud Kivu, ku muryango wose, abaturage bose ba Sud Kivu, et à tous les membres de l'AFC, no ku banyamuryango bose ba AFC M23, birumvikana n'abaturage ba Congo muri rusange. Le reste du programme vous sera communiqué ultérieurement. Izindi gahunda zijyanye n'imihango yo gushyingura, yo kumuherekeza, imiryango yo gutaramira umuryango, ibyo byose bizagenda bimenyeshwa, niko itangazo rya AFC M23 rivuga. Uyu Juvenal Gasinzira yabaye Visi Guverineri ushinzwe ubukungu muri Sud Kivu mu minsi ishize, ubwo AFC M23 yafataga umujyi wa Bukavu. Nibwo yaje kuba Visi Guverineri yungirije Birata. Hanyuma yakoze imirimo neza, ubwo tuzagaruka tumuvugeho. Yakoze imirimo neza, ariko agiye yari agikenewe cyane, ubwo turavuga ngo pole. Uyu Gasinzira aturuka muri Fizi, muri teritwari ya Fizi, akaba ari umunyamurenge. Nta bindi birenze aho ngaho, ubwo ibindi turaza kugenda tuza kubibamenyesha, ariko turavuze ngo pole, mwihangane muri rusange. Abantu mwese mukunda uyu mugabo, kandi twese muri rusange tubabajwe n'urupfu rwe. Nta kundi, Imana imuhe iruhuko ridashira.